Dir hutt Iech entscheet an kuckt mat mär den Déifferdeng 03 Channel. Vun elo un gëtt et ganz einfach an dir loosst mech de Programm vum FC Déifferdeng 03 presentéieren. Ufänken di mir hei um Terrain zu Déifferdeng, wou mir eis e Match vun deenen jonken Meedecher ukucken. Dono weise mir iech e puer flott Momenter vun eisem Juventus Camp. An da kënnt d'Säit Publicitéit mat der Immobilière Béi, fir dono bei engem ganz flotten italieneschen Owend dobäi ze sinn. An zum Schluss weise mir iech e puer Szenen vum Derby Déifferdeng géint den Progrès Nidderkuer. Vill Spaass beim Nokucken! Net eleng dass déi jonk Bouwen scho Fussball spillen, mee och d'Meedecher fäerten net de Ball ze stoussen an esou hu mir de Match géint Izeg verfollegt. Jo, wéi der gesinn hutt, hunn déi kleng Meedecher och Spaass um Fussball an et sinn och e puer Talentéierter dobäi. Mir hunn der just 12, mee déi 12 si meeschtens do. Haut waren der net esou vill do wéinst de Kommiounen, mee et huet ee gesinn, dass se Spaass um Fussball hunn. Ween huet gewonn? Déifferdeng! A vergiessen därfe mir och net, Iech e puer flott Biller vun eisem Juventus Camp ze weisen, dee vum véierten bis den aachten Abrëll fir déi zweet Kéier hei zu Déifferdeng op Besuch war. Mir kucken eis dat mol zesummen un. Zweetausendsechzéng déi zweeten Editioun Vum Juventus Soccer Camp hei zu Déifferdeng bei der Famill vun Déifferdeng 03. D'lescht Joer déi éischt Editioun e grousse Succès mat 80 Participanten. Dëst Joer e mega Succès kann een en titulariséiere mat 110 Kanner. 110 Kanner déi hei deelhuelen op deem flotte Camp hei, organiséiert an Zesummenaarbecht mat Déifferdeng 03 an der Fussballschoul vu Juventus. 110 Kanner aus der Groussregioun, 12 Kanner aus vun Déifferdeng 03, déi 5 Deeg laang hei vu professionellen Trainer vun der Juventus begleet ginn an trainéiert ginn, 5 Trainer vun der Juve, 5 Trainer vum Lokalveräin Déifferdeng 03, déi sech wärend 3 Stonne moies an zwou Stonne mëttes ëm déi Participante këmmeren. Zwou Stonne Mëttespaus erwaart se all Dag. wou mer dank der Hëllef vum Foyer de la Femme vun Déifferdeng hinnen e Sportsmenu kënnen offréieren. An da geet et erëm op den Terrain, wou se dann nach eng Kéier zwou Stonnen trainéieren. Ouni d'Hëllef an ouni déi staark Mathëllef vun der Jugendkommissioun an dem Comité vun den Déifferdenger ass esou eppes net méiglech. Dat ass e Bewäis, dass de Veräin Déifferdeng 03 eng gutt Féierung huet, eng gutt Zesummenaarbecht, op eng gutt Zesummenaarbecht kann zréckgräifen an dat Bescht fir d'Zesummeliewen an dat sportlech Evenement vun de Kanner bitt einfach. Mer hunn d'Chance op eng mega Infrastruktur hei zréckzegräifen an op e mega Support vun eiser Gemeng vun Déifferdeng. Ouni déi zwéi Evenementer, ouni déi zwee Elementer wier et net méiglech esou eppes ze organiséieren. Des Weideren hunn déi Kanner, déi hei deelhuelen, dono dass se déi Woch hei deelgeholl hunn, hu se d'Méiglechkeet, déi bescht klasséiert an déi talentéiertst Spiller vun déi hei deelhuelen, d'Méiglechkeet op Turin ze fueren an déi grouss Fussballschoul an do och un engem Fussballcamp deelzehuelen, wou se dann nach weider Spezialisatioune respektiv weider Detailer vum Fussball kenneléieren. Roberto Traversini, Buergermeeschter vun Déifferdeng, schonn déi zweete Kéier de Juventus-Camp hei zu Déifferdeng. Wat hält d'Gemeng dovunner a wéi steet d'Gemeng dozou? Ma éischtens mol eng ganz gutt Saach, net nëmmen well et déi Schwaarz-Wäiss sinn, an an Italien sinn déi mir ganz no. Ech fannen souwisou, datt soubal een eppes fir Kanner mécht, fir Jugendlecher, a begeeschtert, well soss géifen se jo net hei matmaachen, da fannen ech dat immens gutt. A wann e Club wéi Déifferdeng dat mécht, da fannen ech et nach besser. A wann een gehéiert huet, sinn iwwer 100 Kanner hei gewiescht. Dat ass jo awer schonn e grousse Succès. 105 Kanner an vu Méinden bis bis haut, Freiden, de ganzen Dag Fussball. Do muss ee scho wëllen. An ech mengen, et si mat sou Aktiounen, wou mer déi Jonk wierklech nach méi motivéieren, weider, weider ze schaffen. Well et ass am Fussball wéi iwwerall, et ass just mat Training a mat Wëllen, wou een eppes kann erreechen. An et ass mat genau dat, wann een säit, hei en aneren Niveau, vläicht aner Spiller, aner Trainingen, dat een dann erëm e bësse méi Bëss kritt. A bei de Kanner mengen ech net, dat de Bëss feelt, mee heiansdo hunn ech d'Gefill, dat se mengen, et géif alles vum Himmel falen an net brauchen dofir ze schaffen. An hei hunn, haut hu se mengen ech gewise kritt, dat ee muss awer ganz haart dofir schaffen, fir herno gudde Fussballer ze ginn. Kanns ons e bësse vun deem Juve-Camp hei erzielen? Wéi huet dat der gefall? Natierlech, ma et léiert ee villes, d'Trainere si fein a léif, mécht Spaass a jo. Do war et net wéi virun der Televisioun ze leien, hei huet ee misse mam Ball hin an hier lafen an. Jo, si e bësse méi ustrengend, et muss ee bësse méi Energie ofginn an owes ass ee da platt. D'Trainer si léif, schued dass se net Italienesch schwätzen, well Mir schwätzen och net grad esou gutt gutt Franséisch, mee war schéi, war gutt. Wat huet der dann am beschte gefall? Déi Tournoien, wou mer haut de Moie gemaach hunn. Do éischt, zweet Plazen an. Weis ons eng Kéier däin däi schéinen Diplom. Hal deen eng Kéier vrun dech. Wou hänks de däi schéinen Diplom hin? Ech hänken deen op meng a menger a meng Kummer op, also op d'Dier. Ze trainéieren an gutt ze spillen. Direttore del Juventus Camp Coach Carlo Carlo Mastellone, wat fir Impressiounen huelt Dir vu Lëtzebuerg a vum Juve Cup hei um Terrain vum FC Déifferdeng 03 mat? Kënnt Dir ons och emol e klenge Resumé maache? Allora abbiamo cominciato a lavorare questa settimana, siamo partiti dalla struttura che ci ha accolto in maniera eccezionale. Eh, io ho la fortuna di guardarne tante in giro per il mondo, ma devo dire che questa è veramente una struttura fantastica. Mir hu mat onsem Schaffen eng professionell Struktur erabruecht. An d'Infrastrukturen an d'Leit vum FC Déifferdeng 03, déi ons geholleft hunn, waren och professionell. E grousse Merci un all déi Leit. Et muss een iwwerleeën, dass déi ganz Woch 106 Kanner um Terrain waren, déi eng eemoleg Experienz a punkto Fussball hei zu Déifferdeng erlieft hunn. per far sì di aver fatto vivere una meravigliosa esperienza qui in in Lussemburgo a questi bimbi. Och fir mech als President vum FCD 03 wëll ech deene Responsabelen vum Juve Camp fir déi gutt Zesummenaarbecht an déi gutt Réussite vum Camp Merci soen. Et war och eng Éier fir eis, esou e Camp hei zu Lëtzebuerg an dat zu Déifferdeng kënnen ze hunn. Wéi géift Dir déi organiséiert Philosophie vum Camp beschreiwen? Noi veniamo, facciamo le settimane di camp, sono molto molto tecniche, il lavoro tecnico fatto in campo è veramente certosino. Chiaramente la prima, la prima mission è quella di poter dare a tutti i bambini. Mir sinn all Kéier eng Woch zesummen an déi ass baséiert op vill Technik. All Kand, wat hei participéiert, soll schonn eng eemoleg Experienz erliewen an dat och fir emol mat professionelle Methoden kënnen ze trainéieren. Niewent der Technik gëtt et och e Plan tactique, wou d'Kanner vun all Kategorie, vu kleng bis grouss drop schaffe kënnen. Den Niveau vun dëse Gruppen, déi mir hei um Terrain vum FC Déifferdeng 03 ugetrafft hunn, war relativ héich an ons Aarbecht, déi mer bei dëse Kanner konnten opleeën, huet ons och wierklech Freed gemaacht. Ech hoffen dat nächst Joer erëm kënnen zeréckzekommen a mam FC Déifferdeng 03 eng weider Kéier kënnen ze kollaboréieren, well mir hu wierklech mat alle Responsabelen eng perfekte Woch verbruecht. Sicuramente spero di ritornare anche il prossimo anno, di poter collaborare con voi Perché abbiamo passato davvero una bella settimana, credo. Queste parole molto molto liete, molto che noi anche noi apprezziamo. Dat si Wierder, déi mir honoréieren. A fir eis, den FCD 03, ass dat och réciproque. A wann ech eis Traineren elo héieren, gëtt et all Joer nach besser mam Camp. Wivill vun deene Campe vun der Juve hutt der esou uechter d'Welt? Noi siamo a oggi presenti in più di 35 paesi nel mondo, dal Sud America all'Australia, dalla Cina agli Emirati Arabi, dal. Haut si mer mam Juve Camp an iwwert 35 Länner présent, an dat vu Südamerika iwwert Australien, China, Saudi-Arabien bis an Europa, iwwerall do wou déi wichtegst Punkten uechter d'Welt sinn. Dat schéinst heibei ass, dass d'Kanner sech beim Fussball amuséieren, sou wéi och hei zu Déifferdeng. Mir probéieren och dat Ganzt esou uniform wéi méiglech ze halen. Eng Sensatioun déi einfach gratifikant ass, wann een d'Kanner vum Camp dee leschten Dag esou frou gesäit. Che ho la fortuna di riuscire a fare tanti progetti nel mondo, vedere tutti i bambini comportarsi alla stessa maniera e come no un abbracciarli è è una sensazione che gratifica, soprattutto quando finiscono queste settimane così belle. Op d'Invitatioun vum President, den Fabrizio Bay, huet déi Déifferdenger Fussballsfamill e puer flott Stonnen bei enger Crescia Soirée verbruecht. Mir kucken eis dat mol zesummen un. An zum Schluss loosse mir de Ball rullen beim Derby Déifferdeng géint den Progrès Nidderkuer, wou eis Jongen mat engem 1, 0 sech duerchgesat hunn. Et war en relativ schwéiere Match. Mir sinn direkt ganz gutt erakomm, haten direkt zwou, dräi Chancen, wou mer schonn hätte kéinten een Null schéissen. An da war et e relativ oppene Match, et ass no hannen an no vir gaang an kënne mer, hu mer e glécklechen 1, 0 herno zum Schluss geschoss an ech mengen, et gëtt näischt méi Schéineres wéi géint Nidderkuer an der leschter Sekonn ze gewannen. Ouais, c'est vrai que sur la première action, j'ai du mal à redresser, j'ai senti tirer sur l'adducteur. Mais bon, après, quand on sait qu'on joue le derby contre Niederkorn, on a envie de serrer les dents et tenir le, le match jusqu'au bout pour aider l'équipe. Bon, ça a été compliqué, ça s'est terminé par un, un coup du sort et un but de David. C'est super important pour nous, on peut les écarter du, de la troisième place. Et puis... De Match äh, hat verschidde Phasen. Déi éischt Véierelstonn hu mär ganz kloer dominéiert, haten zwou, dräi Golchancen an dono kréien si en Eelefmeter an dat war fir mech den Dréi vum Match, wou se den Eelefmeter net erakritt hunn. Du hunn ech an der Paus zu menge Jonge gesot, dat do ass en Zeechen, mär wannen deen Derby hei. An d'zweet Hallschent war immens crispéiert, hunn ech fonnt, net vill Golchancen op deenen zwou Säiten. Si hate vläit eng. An do déi lescht 20 Minutten hu mer en offensive Wiessel gemaach. Mer hunn den David Sinani erageholl, wat e richtegen Zing ass, fir méi no beim Erafik ze spillen. De Jong hat och eng honnertprozenteg Golchance, déi ass net eragaangen. An déi lescht 10 Minutten, komescherweis, hu mär gedréckt fir ze wannen an net Nidderkuer. Et war jo am Fong elo Nidderkuer fir ze wannen. Do gesäit een, datt mär onbedéngt wollten deen Derby wannen. Elo hu mer e gewonnen. Ech hoffen dës Zesummestellung vun dësem Programm huet iech gutt gefall an ech hoffen iech fir déi nächst Emissioun kënnen erëmzegesinn an dat den 10 Juni. Iech soen ech Merci fir d'Nokucken. Äddi, bis dann.